Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Yang bener lu, Neng. Iya bener bang, Santi udah cerita semuanya ke saya. Ya Tuhan. Awas lu Bejo. Berani-beraninya lu nodain adik gua. Sampai ke lubang semut juga bakal gua cari lu. Bejo, Bejo. Lu tahu nggak rumahnya Bejo? Kalau rumahnya saya kurang tahu bang. Tapi kalau tempat dia nongkrong, saya tahu kok. Ya udah di mana dia nongkrongnya? Nanti saya kirim deh alamatnya ke Bang Toing lewat WA. Ya udah, gue minta tolong sama lu ya. Jagain adik gue dulu, jangan sampai dia frustasi. Gue mau ke tempat tongkrongannya Bejo dulu. Kalau udah beres, ntar gue kesini lagi. Iya Bang Toing, pasti saya jagain. Oh iya, ingat satu lagi ya. Jangan panggil gue abang. Emang gue abang tuang biasa lah. Panggil aja Toing. Maaf Bang. Toing. Ya udah, gue berangkat dulu. Gue tahu, gue harus ngajak siapa ini mah. Gimana Kam? Udah enakan badan lu? Udah nyak, udah enakan. Coba gue jilat. Emang saya es krim, maka dijilat. Gue mau cobain doang. Udah enakan apa belum badan lu? Anak sama emak sama aja, bercanda mulu. Stres jalan lama-lama di sini. Hidup mah jangan lurus aja Kam. Sekali-kali bercanda, biar awet muda lu. Pantesan muka lu tua, kagak pernah bercanda sih lu. Hidup kagak sebecanda itu nyak. Tahu apa lu soal hidup? Lu kan bocah baru kemarin netes. Iya, gimana itu hubungan lu sama Santi? Au nyak, baru juga sekali ketemu. Tapi dia demen kagak sama lu? Kalau dilihat dari tatapan matanya mah, kayaknya dia suka sama nakem nyak. Dah, jadi pengen bingung gua. Bisa-bisanya bapaknya Santi jodohin anaknya sama gayung solah. Kenapa kagak sama Doer aja ya, yang gantengan dikit? Masa mau Santi sama bibir kendor? Dah, kalau ngomong bener banget lu. Udah Kam, kalau emang lu suka sama suka mah, kawin aja udah. Ntar gua yang modalin. Saya sih mau-mau aja nyak. Siapa sih yang kagak mau sama Santi? Udah botok, kaya, manis lagi, kayak sirup marjan. Makanya udah kawin. Kapan lagi lu bisa memperbaiki keturunan lu? Udah ntar nakam pikirin dulu deh. Buset, kenapa jadi so jual mahal banget lu? So ganteng banget lu. Muka kayak talenan aja beli aku lu Kam. Udah, gua mau ke pasar dulu. Kalau lu mau makan, sendok aja no di dapur. Tega amat ya. Masa gua disuruh makan sendok? Dikira gua limbat kali. Li, Jali, Li. Lah, ngapa Mang? Sungkem mana sungkem? Ngapa emang nyari sungkem Mang? Udah jangan nanya mulu lu. Sungkem mana? Ada Mang, lagi bikin bumbu. Cepetan suruh keluar. Emang ada apaan sih Mang? Sekali lagi nanya, gue cocang tuh kumis. Dia marah amat ya. Yaudah, Jali panggilin. Lah, ngapa Bang Toing nyari saya? Lu masih bisa berantem kagak Kem? Lah masih Mang. Jurus pamungkas saya aja belum saya keluarin itu. Jurus apa namanya? Jurus kodok melawan takdir. Buset dah, serem juga jurus lu. Ya udah yuk, ikut gua. Kemana Mang? Udah yuk, lu temenin gua. Lah siap. Ayo naik. Le, Zali, gua nemenin Bang Toing dulu ya bentaran. Iya Mang, jangan lama-lama Mang. Ayo Bang Toing. Udah, lu gak usah nangis San. Ini bukan akhir dari segalanya. Hidup lu masih panjang kok. Jangan putus asa hanya karena kejadian ini ya. Tapi Neng, gue malu sama orang tua gue. Dia udah berjuang buat sekolahin gue, tapi guanya kayak gini. Tapi itu kan bukan kemauan lu. Iya gue tahu, tapi Neng. Udah, lu tenangin diri aja dulu. Gak usah mikir macem-macem. Mudah-mudahan semua baik-baik aja. Iya Neng, makasih ya Neng. Semoga aja Bang Toing bisa kasih pelajaran buat Bejo yang setimpal. Bos, saya dapat informasi kalau anak miskin yang kita cari beneran ada di kampung sensasional, Bos. Lah, terus mana orangnya? Maksudnya orangnya bagaimana, Bos? Dasar bloon. Lu gue suruh ke sono buat nangkep itu bocah, bukan cuma nyari informasi doang, bodoh. Oh begitu. Ngobrol dong. Yaudah, ngopi dulu dah, biar terang otak bos. Enak aja lu, kerjaan belum beres pengen ngopi. Pokoknya kalau belum lu tangkep tuh bocah, gak bakalan gue bayar gaji lu. Camkan itu. Waduh, jangan bos. Ntar saya kagak kawin lagi bos. War, war, kawin mulu lu dipikirin. Udah sono cari tuh bocah sampai ketemu. Kalau udah ketemu, bawa dia kemari hidup-hidup. Oke siap bos, 86. Bejo, lu apain adik gua? Lah, saya nggak apa-apain bang. Lu pikir gua kagak tahu? Saya nggak tahu apa-apa bang. Jangan mentang-mentang anak pejabat lu, main seenaknya aja. Saya nggak tahu apa-apa bang. Banyak bacot lu. Rasa nih, pukulan kali 2. Iya. Ampun bang, ampun. Ngaku lu apain adik gua? Iya bang, saya ngaku bang. Saya waktu itu hilap bang karena kerasukan setan. Faal banget lu, laki-laki macam apa lu? Udah jelek, hidup lagi lu. Mau gue bantuin gak Bang Toing, biar gue kasih paham? Kagak usah kem, biar gue yang ngasih pelajaran nih bocah. Bisa-bisanya lu nodain adik gua. Bapak gua ngerawat dia dari masih kecil. Pas udah gede, berani-beraninya lu nodain dia. Ampun bang, abang mau duit berapapun saya kasih. Lu pikir semuanya bisa lu beli pakai duit? Duit lu mah kagak ada artinya buat gua. Berapapun saya kasih bang, tenang aja. Banyak bonyong lu. Rasa nih, pukulan kali 1000. Iya. Ampun bang, ampun. Udah bang, udah. Jangan kasih ampun Bang Toing. Laki-laki begini kudu dikasih mata pelajaran dia, biar tahu kalau duit bukan segalanya. Saya mau tanggung jawab bang. Asal lu tahu ya, adik gua kagak pantes sama laki-laki modelan kayak lu. Yang ada menderita adik gua kalau hidup sama lu. Kagak butuh gua pertanggungjawaban lu. Woi, bos gua lu apain itu? Tenang aja Bang Toing, yang ini urusan saya. Tolongin gua, War. Mampus lo, ada anak buah gua. Ngapa lu, ngapa? Masih ingat gak lu sama gua? Waduh, dia kan lakinya mantan bini gua. Ampun bang, ampun. Saya bukan anak buahnya dia bang. Ya udah lanjut lagi bang. Lah, War, mau kemana lu? Tolongin gua ini. Gue ingetin lagi sama lu. Kalau sampai gue inget batang hidung lu lagi, gue bikin rebahan lu di kurung batang. Iya ampun bang. Satu lagi buat lu nih, pukulan naga emas. Aduh, waduh, waduh. Ayo kem, kita balik. Saya belum mukul bang. Yaudah, sekali aja. Oke siap. Pukulan kodok melawan takdir. Iya.